The implementation of this plan. Woke amehlo azaba phezu komengameli ntambama namhlanje. Ezinye iinhlangano zepolitiki zithi umengameli uRamaphosa kufanele asebenzise ithubeli ukusefa boke abongqongqotjhe abathinteke ezenzweni ezimbi embikweni wekomitjhini kaZondo. Abanye bathi akaqothe abarhola bengameli zevikeleko enarheni le. Minister of Police Bheki Cele and Minister of State Security Agency must be fired and replaced by competent people. Njengombana kunabongqongqotjhe abama-27 nje, abanye bakholwa ukuthi ikhabhinethi ithwele khulu begodu kufanele kuphungulwe amanye amalunga wekhabhinethi. If he does not utilize this opportunity to more than half his cabinet, he will not be acting in the best interest of South Africa, in the best interest of taxpayers, and in the best interest of a streamlined and effective government. Inhlangano ezinye zepolitiki zithi indaba yokungabumbani kwenhlangano ezibusa ngokuhlanganyela kubomasipalata bendawo ngikho kubangela ukuthi bathwenyeke. The coalitions are largely unstable, and where we really need a minister who can lead there to introduce rules and laws to stabilize coalition governments, because it's obvious that coalitions are part of our future. I-ACDP ithi akukhutshwa abanye abongqongqotjhe. The allegations against Mr. Gordhan necessitate that he steps aside and steps down. We believe that Minister Nxesi has presided over employment and labor, where we have some of the highest unemployment rates in the world. Minister Nxesi needs to go. We also believe that Minister Nzimande, as well as Motshekga, the higher education and basic education ministers, have exceeded their shelf life. Ngakelinye ihlangothi, i-ATM ifuna umengameli asebenzise ithubeli athokoze umsebenzi. It cannot be that South Africa allows a constitutional delinquent and a fiscal thief to reshuffle cabinet. At 7 o'clock tonight, Mr. Ramaphosa must simply tender his resignation and face the full wrath of the law.